Nyalong la shuka sikonta ula. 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 Muli ka bushwa na nalmunyai. Troatsile ke fite o ka se tlonta ola. Shwana ro chika shwana na le munyadi. Troatsile ke fite o ka se tlonta ola. Nyalong la ngwane shuka se tlonta ola. Nyalong la motswala o ka se tlonta ola. Kirere shau kasu tonta ula. Ufa ubala ula minyanya abubona. Isi hunda kamo kirarishu. Nyalo la rakhadi ukasu tonta ula. Nyalo rakhadi atatane ukasu tonta ula. Nyalo la murware o ka se tonta ula. Troatsile ke fite ko phakanama. Troatsile ke fite sa ko ata. Nyalo la motswala. Kinyaka sa una mo nyalo la motswala. Kasi tlonta ula lenyalo le. Kasi tlonta ula lenyalo la mrware. Nyalo la balome o kasi tlonta ula. Nyalo la motswala o kasi tlonta ula. Lenyalo la re shuka se tlonta ula. Nali wona re hudile ka mohlako re hlaka re ngathelana hlogana tjia o ka se tlonta ula o sa tsebe seo ka molapeng. A utlwa kae ga re mo utlwa kae nyalo le kleshu o ka se tlonta ula nyalong la re hlwe. Na re go tjeka bushwana mohlako re go tjeka mohlako re sena dieta. Kare mathalana hlogana tjia. Nyalo la ge shuga gona motho a tlonta ola. Ke tshwela bare diatleng le lenyalo ke la ge shwe. Lenyalo la ge shuga o tlonta ola. Ka sinta ole. Re go tjeka motlhako nna le bona we. Lapa le re go tjere hlaka re sokola. O ka se tlonta ola nametšešu. O ka se tlonta ola nametšešu.